Ndai kalang na makam masham hkaja lamang hta, Wa Sharin Francis a The Joys of the Gospel, kabu gara chyum mungga jaw ya ai ngwi pyaw lam, ngu ai laika buk hta na, laika masat 144 kawn, 147 du hkra hpe bai ndau ya na nngai. Laika masat 144. Salum kata na tsun ai ngu ai gaw, anhte a salum ni wan grung nga ai hpe ngu ai sha n rai. Shingran laika a hkum tsup ai nawku hpung a salum hte kamsham ai hpung masha ni a salum ni hta, dai Madu a mungga, prat labau hkrun lam, dingyang hkan nang mat wa ai lam ni hpe myit jahtoi ya hkrum ai hpe ngu mayu ai rai nga ai. Anhte ma kaji ni naw rai nga yang, kashing kamun chyeju kumla hku nna, Kawa Karai Kasang anhte hpe jaw ya sai, ndai Hkristu hte bung pre ai asak gaw, Kawa hpang de bai nhtang wa ai kasha zawn, Wa a matsan dum n jin ai tsawra myit bai nu Maria a tsawra dik ai kasha ni hku nna hkap ahpum la ai, hpung shingkang hta anhte hpe a la nga ai. Ndai ahpum la ai lam lahkawng a lapran hta anhte sak hkrung nga ga ai, ngu ai hpe hpung masha ni chye madat hkam sha hkra rum ya ai gaw, mungga hkaw ai wa a matu yak ai. Rai tim, tsawm htap ai lit langai mi rai nga ai. Mungga hkaw tsun na matu hkyen lajang ai. Laika masat 145. Mungga hkaw tsun ai gaw, grai ahkyak ai bungli langai mi rai nga ai majaw, hti hkaja ai, akyu hpyi ai, nhtang myit aru yu ai hta, hpung magam hte seng ai, sawn shapraw ladat ni hpe aten galu jaw ra nga ai. Shawang tsawra myit kaba hte jahkring mi hkring nna, mungga ni hpe hkyen lajang ai ladat langai mi hpe sang lang dan mayu ai. Nkau mi gaw, ndai hpaji jaw ai lam ni hpe tinang hkum hpe shagrau la ai ngu nna sawn la nhten. Rai tim, ngai hku nna gaw, ndai manu dan ai sasana magam a matu ram ging ai aten jaw ra ai hpe ahkyak shatai na matu rum ya ai hku nna sawn la nngai. Hpung woi nkau mi gaw, shanhte galaw ra ai kaga bungli ni law la nga ai majaw, dai zawn rai hkyen lajang ai gaw n mai byin ai ngu nna dangrang ma ai. Hpa mi rai rai, kaga ahkyak ai bungli ni a matu yawm ai aten hpe jaw ra mat tim, ndai lit a matu ram ging ai tinang hkum hte uhpung uhpawng a matu aten hpe san da na matu hpyi mayu ai. Mungga hkaw nga ai aten hta Chyoi pra ai Wenyi bungli galaw ai ngu ai gaw, passive sha n rai, active and creative rai nga ai. Anhte hkum nan hte anhte a atsam yawng hpe Karai Kasang a lakung lakap ni hku nna asung jashawn lu na matu ap nawng da ra ga ai. N hkyen lajang ai mungga hkaw tsun ai wa gaw, wenyi hte seng ai n rai nga ai. Shi ga, n ding n hpring ai wa hte tinang hkam la sai kumhpa ni a matu lit n la ai wa rai nga ai. Tengman ai lam ni hpe hkungga ra ai. Laika masat 146. Chyoi pra ai Wenyi hpang de akyu hpyi saw shaga ngut ai hpang, shawng na lahkam gaw, anhte hkaw tsun na mungga a npawt nhpang tai na chyum mungga daw hpe aten tup sadi maja ai lam jaw ra ai. Chyum ga daw langai ngai a lachyum hpe chye madat na matu hkring let sumru ai gaw, tengman ai hpe hkungga ai lam hpe shaman shakyang ai rai nga ai. Dai gaw, mungga gaw galoi mung anhte hta dawng jan nga ai, ngu ai hpe salum grit nem ai hte hkam ai. Anhte gaw de a sara mung n rai, madu mung n rai, shi hpe makawp maga ai kasa hte mayam ni she rai nga ga ai. Ndai zawn mungga hpe shagrit shanem ai, mau mahka let hkungga ai myit sat lawat hpe, dai mungga hpe manai makai n byin hkra, kaba dik ai sadi sahka, tsawra hkungga let mungga hpe aten la nna, hkaja ai lam hta madun dan lu ai. Chyum mungga daw langai hpe lachyum htai na rai jang, anhte myit galu ra ai, kaga ra ai lam mahkra hpe rap di kau ra ai, ahkying aten jaw ra ai, myit lawm ra ai, n daw n hka ai myit maju jung ai hpe jaw ra ai, kaga ra ahkyak ai hpa hpe rai tim, tawn kau da nna, shim ai myit maju jung ai makau grup yin hpe hkyen ra ai, lama wa lawan ai, loi ai, kalang ta lu mai ai mahtai hpe anhte tam ai rai yang gaw, chyum mungga daw hpe hti na matu shakut ai gaw lachyum n pru ai. Mungga hkaw tsun na matu hkyen ai hta tsawra myit ra ai. Anhte tsawra ai lam ni shing n rai, masha ni a matu sha simsa ai aten hpe anhte jaw ga ai. Shaloi ndai hta anhte tsawra ai, anhte hpe ga tsun mayu ai Karai Kasang a lam hpe tsun nga ga ai. Dai tsawra myit a majaw, jet ai sape shagu zawn, anhte a aten hpe ra ai daram jaw ga ai. Tsun rit, Madu e, na a mayam wa madat nga nngai. 1 Samuela laika, daw kaba 3, daw kaji 9. Laika masat 147. Yawng a shawng e anhte hti ai ga si ni a lachyum hpe chye ra ai. Ndai shara hta dan dan len leng mu lu ai rai tim, kadai nau ahkyak n la ai lam hpe tsun mayu nngai. Anhte hti ai chyum mungga daw ni gaw, shaning 2000 shing n rai, 3000 dingsa sai. De a ga ni gaw dai ni anhte lang ai ga ni hte grai shai ai. Anhte a buga ga de ga gale tawn ai laika ni hpe chye madat ai shadu tim, laika ka ai san pra ai sara wa tsun mayu ai lachyum hpe jaw hkra chye na la sai ngu n tsun lu ai. Laili laika hte npawt ndung hkren gawn yu ai ladat amyu myu gaw mying dang hkrung ai, kahtap ai shing n rai, grau madung da ai ga si ni, Rudi laika a gawda hkrang hte shamu shamawt ai, dai hta lawm ai masha ni a lam ni hte kaga lam ni naw lawm nga ai. Rai tim, anhte a yaw shada lam gaw, chyum mungga daw a dumpawng hkyen hpe chye madat na matu n rai. Anhte a ahkyak dik bandung gaw, dai chyum mungga daw hpe hkrang hte unity jaw ai shiga madung hpe tam na matu re. Mungga hkaw ai wa ndai lam hta atsam n dat ai rai jang, shi a hkaw ai mungga gaw npawt ndung kahkyin gumdin ai hte pyi nem rap ra lam nga na n rai. Shi tsun na gaw, langai hte langai matut mahkai ai lam n nga ai sha, myit lu ai lam ni kayau kaya rai mahkawng da ai sumpum rai nna, kaga ni hpe mung myit jahtoi ya lu na n rai. Mungga daju ka-ang gaw laika ka ai wa tsun da mayu ai lam re. Dai gaw, laika ka ai sara wa a myit mang ai hpe yu chye na matu sha n rai, shi shapraw mayu ai akyu chyeju hpe mung chye yu ra ai. Lama wa chyum laika hpe shalan shabran na matu ka da ai rai jang, shut shai ai lam ni hpe sharai na matu n mai lang ai. Lama wa Karai Kasang a lam ka da sai rai jang, grai hpaji hte seng nna, shadu ai lam amyu myu hpe sang lang ai lam n mai galaw ai. Lama wa shakawn kungdawn na matu sha shaga ai, shing n rai, pru hkawm nna sasana magam bungli galaw na matu sha shaga ai rai jang, hpang jahtum na shiga ni hpe tsun jahta na matu n lang n ga.